E muamua ona momoli le faafetai i le Susuga i le Taitai i lenei aso, le Taitai o le tatou mafutaga. Susu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise o le maave eseese o potopoto mai totonu o nei malu, ona o le faamanatuina o le aso soifua si o matou tina, o lo o igoa o Faaiuga Lauano Siutu Samoala. O au lea e matua i le fanau a si ou tina nei e le o toe tusiesea, aemaise o si o matou tamā lea. Mom, e ui lava ina ou le sau e tele o taimi e vaai oe, ae le mafai ona galo oulua i a matou talosaga. Faigata foi ona o le tama o le aiga, e le o maua foi sona malosi, ae ua taumafai mai lava ona o le manatu alofa i lou aso soifua tinā. Tau ina ia alofa le Atua, Mom, toe foai atu nisi tausaga se tele ma ni aso se tele mo lou soifua, ma ia i ai foi le faamalologa a le Atua ia te oe, aemaise foi o Seiuli na lua mafuta ai i lenei vaitaimi o tatou i ai. Faafetai mo mea uma lava sa e faia i totonu o le tatou aiga, aemaise foi o lou alofa ia i maua ma le fanau. O matou alofaaga mo oe le matou tinā, manuia tele lou soifua ma lou aso soifua i lenei aso, i le suafa o Iesu. Amene.